Күндү төрөппүттэр, мин аатым Филиппова Айталина Артуровна диэн буолар. Мин дьиэ кэргэҥҥэ уонна эдэр ыччакка социально-психологическай көмө оҥорор киин Тааттатааҕы филиалын психолога буолабын. Бүгүн мин эһиэхэ оҕо ситэ сааһыгар сайдыытын уратытын уонна сэттэ саас кризиһин туһунан кыратык кэпсэтиэх кэпсиэхпин баҕарабын. Сөп? Дьэ, биһи бары билэрбит курдук, оҕо сэттэ сааһыгар кини олоҕор саамай суолталаах биир кэмэ буолар. Бу кэмҥэ биһиги оҕобут оскуолаҕа барар. Ону учуонайдар кэтээн көрүүлэринэн, бу кэмҥэ биһи оҕобут эт-хаан, өй-санаа өттүнэн саамай оскуолаҕа киирэргэ сиппит кэмэ дииллэр. Дьэ, бу туохха сытарый диэн. Бу кэмҥэ оҕобут сөпкө сайдан эрэр буоллаҕына, Билэ-көрөр сатыыр толкуйдуур дьоҕура күүскэ сайдар, тулалыыр эйгэни осмысленно ылынар, иҥэринэр, сатаан анализтыыр буолар. Сөп. Ол курдук оҕобут вниманиета произвольное внимание хайдар, Произвольное внимание диэн хайдаҕый диэн. Ол аата произвольнай внимание сайдыытын түмүгэр биһи оҕобут самоконтрола хайдар. Самоконтрола хайыннаҕына оҕо бэйэтэ сыал туруорунан биир дьарыкка сүүрбэччэ, 25 мүнүүтэ хатаан олорор буолар. дьарыктанан. Кыра оҕо сылдьан, холобура садикка сылдьан оҕо «Я хочу играть» диэн баран аҕыйах мүнүүтүнэн сүүрэн ханна эрэ атын дьарыкка уларыйан хаалар буоллаҕына, билиҥҥи сааһыгар кини уже биир дьарыкка тулуйан-тэһийэн олорор буолар. Ол же курдук памятпыт эмиэ оҕо произвольнай память аһайдан киирэн барар, ол ата оҕо эмиэ бэйэтэ сыал турарынан өйдүөн баҕарбыт материалын өйдүүр уонна кэнники сатаан воспроизведи гынар буолар. Холобура, оҕо сөбүлээн истибит ырыатын, тылын өйдөөн истэн үөрэтэн бэйэтэ сатаан ыллыыр буолан буолуон сөп эбэтэр хоһоонун да сөп. Толкуйдуур дьоҕурбутугар эмиэ уларыйыылар таххаллар. Бу кэмҥэ кини словесно-логическое мышление таһайдар, ол эбэтэр туох диэн Дьэ, внутренний план действий диэн ааттыыллар сөп. Холобура, оҕоҕо биһи счету үөрэтэрбитигэр аан бастаан хайдах үөрэтэбитий? Палочкаларынан үөрэтэбит дии. Хас эрэ палочкаҕына хас эрэ палочканы эптэхпитинэ хас буоларый диэн көрдөрөбүт, наглядно образнай буолар буоллаҕа дии. Онтон билиҥҥи биһи оҕобутугар, холобура, задачаны эттэхпитинэ, икки кэмпиэттээх эбиккин, эйиэхэ үс кэмпиэти эбии биэрбиттэр, хас кэмпиэттээххиний диэн ыйытаҕын. Оҕо уже өйүгэр суоттаан ол кэмпиэтэ да суох, бэйэтэ сатаан суоттуур буолар. Сөп. Аны воображениета эмиэ сайдар, оҕо ойуулаан көрөр дьаҕара хаама сайдыбыт кэмэ буолар. Сөп. Холобура, биһи эрдэ остуоруйа кэпсиирбитигэр оҕобут өйүгэр ойуулаан көрөрө эрдэ ханна эрэ көрбүт образтарын эрэ көрөр буоллаҕына, персонажтарын да колобок эрдэ бу төгүнүкүн кинигэҕэ өйдөөн көрбүтүнэн көрөр буоллаҕына, кини билигин уже бэйэтин олоҕор уопутугар тирэҕирэн саҥа образтары ойуулаан көрөр буолар. Сөп. Аны тылын сайдыыта. Бу кэмҥэ оҕо примерно 3000 тыл саппаастаах буолар уонна бэйэтэ монологическая речь үчүгэй хайдыбыт буолар. Ол, ол курдук кини кылгас кэпсээннэри, остуоруйалары связанный гына сюжеттаан үчүгэй кэпсиир буолар. Ол уонна диалоговый речь сайдар. Ол аата атын улахан киһи кэлэн ыйытык ыйыттаҕына биһи оҕобут сөпкө эппиэттиир буолуохтаах. Дьэ, ити курдук. Онтон дьэ бу кризиспит туохха сытарый диэн. Биһи бары билэрбит курдук үксүн биллэр кризистэр подростковый кризис диэн баар, кризис трех лет диэн баар. Онтон бу кризис семи лет диэн тугу кытта сибээстээҕий? Уонна Туохха сытарый диир буоллаххына, бу социальный кризис диэн ааттыыллар һэ. Тоҕо туй диэн. Бу кэмҥэ биһи оҕобут обществоҕа барар. Ол эбэтэр оскуолаҕа барар. Кини действиеларын сыаналыыллар, ол аата биһи оҕобут оценкалар уонна улаатар кэмэ буолар. Киһи барыта оо оскуолаҕа оҕото буолбуккун, улааппыккын да, мин оҕо, оҕо эмиэ барыта мин улааттым, мин уже кыра буолбатахпын диэн тыллаах буолар. Сөп. Бу кэмҥэ төрөппүт эмиэ бэйэтэ туспа атын туохтаах буолар, стресстээх диэххэ дуу, чэ туох момент буолан буоллаҕа дии, эмиэ тыҥааһыннаах оҕус момент буолар. Тоҕо диэтэххинэ бу биһиги оҕобутун хайдах иитэн таһаарбыппытын, хайдах Үөрэппиппит барыта оскуолаҕа киирдэҕинэ, кини сыанатынан, кини тугунан көстөр да, оҕобут ситиһиитинэн көстөр. Сөп. Ол гынан баран биһи кризис диэн тылтан куттаныа суохтаахпыт. Бу кризис буоллаҕына трамплин курдук. Оҕо биир сааһын кэрчигиттэн иккис сааһын кэрчигэр ааһарыгар хайаатар даҕаны бу кризиһи ааһар буоллаҕына, э ааһар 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 э. Тоҕо диэтэрин кини детсад оҕото эрдэҕинэ, кыра оҕо эрдэҕинэ уонна оскуола эрдэҕинээҕитэ биһи олохпут требованиета даҕаны, оҕоттон требуйдурбут даҕаны олох атын уонна оҕобут сайдыыта эмиэ улаатан иһэр буоллаҕа дии. Биир сиргэ туран хаалбаппыт. Ол аата кризис диэн биһиэхэ наадалаах бу кини сайдыыбыт бэлиэтэ, трамплиммыт буолар. Сөп. Ону Выгодскай этэринэн, холобура, оҕо этэҥҥэ сайдан иһэр буоллаҕына, бу кризигэр туох даҕаны мэһэйдэри көрүспэтэҕинэ, кини биир-икки ыйынан түргэн баайдык кризиһэ ааһар. Онтон дьэ туох эрэ мэһэйдэри көрүстэҕинэ, туга эрэ табыллыбатаҕына, бу кризиспит биир сылтан икки сылга дылы тэнийиэн сөп диэн. Дьэ ол ата тугуй диэн. Кризис өр тэнийэр, сатаан аһарыллыбат буоллаҕына, биһиги төрөппүттэр бу оҕобутугар туох эрэ көмөнү сатаан оҥорботохпут дуу, эбэтэр тугу эрэ ситиһэригэр сатаан көмө буолбатахпыт дуу курдук толкуйдуохтаахпыт. Ол аата сатаан сыыһа иитэ сылдьар буолуохпутун сөп да, сыыһа сыһыаннаһа сылдьар буолуохпутун сөп. Холоро бу улааппыт оҕобутун биһиги кыракый оҕо курдук сыһыаннаһа сылдьар эмиэ буолан хаалыахпытын сөп. Диэн. Ону биһи колокольчик, тревожный колокольчик курдук көрүөхтээхпит. Сөп. Но бу кризиһин аһаарыгар биһи көмөлөстөхпүтүнэ биһиги олус элбэх оҕобут ситиһиилэрин ылыныахпытын сөп. Ол курдук биһи оҕобут дьулуура сайдар. Ол курдук биһи оҕобут бу кэмҥэ самостоятельнай буоларга үөрэнэр. Биһи оҕобут туруоруммут сыалларын ситиһэргэ үөрэнэр. Дьэ бу кэмҥэ биһи төрөппүттэр хаһан баҕарар оҕобутугар күүс-көмө буолуохпутун баҕарабыт. Ону дьэ хайдах көмөлөһүөхпүтүн сөбүй диир буоллаххына, бу сааһыгар оҕо сверстниктарын кытта эбэтэр биир саастаах үөлээннээх оҕолорун кытта, доҕотторун кытта общениетын көҕүлүөхтээхпит. Уонна нууччалыы эттэххэ, в рамках разумного биһи оҕобутугар самостоятельность биэриэхтээхпит. Уонна оҕобут туох эмэ сөбүлүүр дьарыгын буллаҕына, туох эрэ туохха эрэ туох дьулуһар буоллаҕына, биһиги оҕобутугар күүс-көмө буолуохтаахпыт. Уонна бу кэмҥэ биһиги авторитеппыт арыый намтыыр. Бу кэмҥэ оҕобутугар иккис авторитетнай киһи баар буолар, үксүн учуутал, бастакы учуутала буолар. Биһиги өйдүөхтээхпит уонна оҕобутун наһаа күүскэ бэйэбит авторитеппытынан баттыы сатыа суохтаахпыт. Чэ, болҕомтоҕутун иһин махтал. Аныгыс көрсүөххэ диэри.